Assam University Diffu Campus Student Election Commission pen notification ke paklang. Student election ang thek mai pu Gayatri Lakshmi Teron pi Kongchun Bang kai che song rong pi. Eastern Karbi College Student Union Society election ki pado long sar timung mai pu Sarmen Tiso Kongchun Bang kachipati along ki hai. Puloni along APHLC Youth Committee keseng. Kardom Karbi prime time long peneli junaliti mungpi non birtang ton pen arju ikha. Assam University Diffu Campus Student Election Commissioner pen chiting koira trok ani notification paklang ponsi student election ang thek ang ton pen pangdak pon. Notification ateng chiting koira por ni kipado student election along ki hayabang pubang piamen lapen arpu lage Gayatri Lakshmi Teron pi maipu Kongchun Bang kai che song rong pi dun mai phi Regina terang pi rap Kongchun Bang ajoy rong chehon adun thu rap Kongchun Bang Premili Bepi Jutang Chun Bang Don Timung Magazine Chabang Sivila Rong Parpi Councilor Banghini Mukrang Prolapen Sampri Timung pi atum henlo. Bukazan subdivision along Nong Kachatangklong Eastern Karbi College along Chiting Koira Phoani Akimi Union Society Kachari Jiapan election padupontang lupusi Bukazan penilitum pirangke ladak birtanang pale. Eastern Karbi College along Student Union Society election ke hayabang pupang piatum laki maipu longsar timung dun maipu pirbika bepi Kongchun Bang Sarmentiso Rapchun Bang Sarkleng Rongpi Kijui Kapatuchun Bang Bikasingti Hamphang Chun Bang Serbin Bepi atum henlo. Union Society election ing samjin pensi kapachun pusi college hin pen pachini. Puloni hemrong wangalong chiting koira trok arni enarlo por phai krehinia por Puloni constituency angkang isi risonimso do anching room si APHLC Youth Committee klengdun kleng sarpo amai keseng pona birta phirangke James Milik pen birta nang pale. APHLC Youth Committee keseng amai deben rong pi pen chari ponsi alhi kapachani pen mayalam the sarjehes timung pensi apor enlo. Labang so amai long alhi sarpo aman pen APHLC TDP amai pen rajen timung chetong dun. Lapen phabang jang alhiaman pen APHLC TDP amaya long arpukido abang pubang piatum sangpi ritukram sapi Samson Teron angtong kikathar lapen chupahaliaman pen Joyram Timung long kamar be Kison Kiling Rajesh Kramsa Dilip Terang Dorsing Terang lapen Dhuniram Timung atum apora teng pen chitong dun piniamai pen kleng dun kleng sarpo amaya phan chedon sar pen mai pura jurong phar dun mai pu bida sing phang cho pen Romil Sing Narpi Kongchun Bang nong ehanse Rap Kongchun Bang Pradip Rongpi Dihin Ribang Mor Sing Teron lapen bidisar arpu aphan deben rongpi atumaphan si arpu pekpon. So nimso ame si seng pon no labang so keseng along itum Karbiang lo arlo kisung lam tajitan pon angkong lo udam lo nang iruya prang la CM tuliram ronghang la pente MP ke hai hoden sing bi alang itum la PGR la pente la forest along di la KGSO mate non tribal atum han ki PGF alang itum lam chak chepi lo la sila bangke ni itum APHLC pena bangke just met pet ninga klong pet kham khelo la pen la puson in long so khan ka chenek por la bangke ni itum la bangke chak ding dilo la pen ani bang si alang itum Karbiang long arlu akisung na pe bat alang itum si pe bat nang kong lo non head jong itum thek pon tulong bang pilo Karbiang long autonomous council long nominated members bang 3 la bang 3 yang bong pe la bangke bangat hong bangke la ke non tribal atum pha la tribal area long mas tribal tu ma council long la nominated members ke pon bangke langke aron kati la sila bang tan itum kham khilo la ben pin rem no la poson ilitum malam inglong solam ka juje pot Maya long jasimet pet pen kachathan kachimum alam theke ahok pet pen jongsi methang along le philang cheraiji pulote angsong an kachitoy dunjia tumaphan ingwai pemesi itum akari hemprek pen chenglo khaila pen longri longpat kacherai kom thek jia puthak lapen thu Karbiang Autonomous Council long nominated MSC kechea so tumaphan bangki thomaphan BJP atum pipondet ke chokche pusi kham khepon forest along le apota ki PG po bangala ke hala bithung constituency ar lo along si
la jasmet pet akutuluram rong hang ke hai la pente MP Huren Singh pi kaning ji la si hala bang tang ni tum kham khi lo la pente la VGR la pen forest along le chot kali Karbi Anglong la pen MC Hills la pen dak northeast anat ko an sila tribal area ke doma la so tribal area along ke longle apotta po bang ke la ke inglong aso tum si long chot nang ji la bang so lama bang ke la ke constitution along se tok back no la pente kadok ke beta la bang ke chi nang ji non malom so por phan birta moi ton pe iksana wang tha wang ik tha electronic a hormonang litum ador kijum hek pen long pon ikji lase apor pacheton dun pen warsai kemi chu endun iksana nang litum long pon ikji lake fridge long aprin LG Samsung Sony Whirlpool Haier TV long aprin dolake LG Samsung BPL Akai washing machine aprin lake Samsung LG Haier lapen ke du thulang plastic chair table steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter da longpon ikji lasinang litum na humri ignon Asok Prasad Chaudhary Bukulia Electronic and Electrical Akulat Bukulia Main Market Karbi Anglong Assam Chloride Unisex Beauty Parlor hinben warsai kemi kipipon lasila sonobor sai kemi along ninghangatum ali chuan dunik tha warsai kemi laki chiklu jontro kophan kapamala seke piponji lasi apor panhok he pinpen Chloride Unisex Beauty Parlor along patebok damiknon rong parpi rong berot near Iron Bridge dipukar bianglong lasi lan so seka chini le thojje phan laswa number 600-121-3664 along humriknon Shopping Mall is a Gulf of Assam Enterprise and the Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Shopping Mall, Difu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652-07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkelan, near Don Bosco School, Difu, 782460, Assam.
Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Chlorate Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Chlorate Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Karbi Road, Dipu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihina mopi putot birta long hangtulo. Business Association of Hamren mate biha claim bang phuatum chepeng si alang litum akar ialam the Hamren arong supiarlo non amat ke claim nang jia puthak tok jirpen Hamren Municipal Board amai phu biren tiso aphan sontrok alam the pen chitini phai ingkora trok ani pinpor lo ke pajir dam abirta phirang ke hundor kropen birta nang pale Pinpua lo along ki baklang pon asona munglake Municipal Board pen ki kimpon akulat ahem hai hui do anta aprang si ke ladak ke do abarim arada tuma fansi pipa prang nangji inglong aso kalidet akulat anke choklim alo mate trading license abia tuma phan anke kulat paching kir nangji chojor chulang akulat ahem along pinangana tumke go down se pinchong et lasila hai prabjin pensai et nangji rong sopia lo munit kaching from adima long anke barpi bar so kachitia hem kim nangji han par wuka chojora tumaphan pharla kim pivek nangji lapen lang ok inglonga ok lapen han par wo kana hok hedet ji aphan rong sopia lo Hamren hithi kimia long hithi barim along ta cold storage server sai pipo nangji puhen lo alang litum akimang aputha kaching wai kaching sai ponji aphan chairman Birenti Sota lamchak chipidun Pinpua Loke Pajir Damahut Hamren Business Association amai puhar singing ti chun bang holison teron lapen bidisar poring tia tum chetong dun Difu manja kacheleng 7 miles ram ing hi arong amekar himari rong piaphan chitini phai engkora play ani me an pipontang loposi non hejong kat news along birtanang le Dhansri constituency ke parlo 7 miles ram ing hi arong amekar himari rong piaphan me an pitanglo Himari rong pi alang le inut methanga rong mati ram ihi arong aphan kachima tha e lapen rong kaching thur ahin anso se ke paprang du nangji aputha kapor ipik abang pu alang li men arong kachwai chui ajok ahemasor adona ra pencenglok hawar isiara tum ningdugrin ti alang li kachwai alam arjulong pen difu 5 miles ke PRT headquarter pen pro singhason hanse ta palidunsi tangka pen cenglok asonto analong ta kachirab dun abirta karitang himari rong piasupo Morsing rong pipen pachini Karbi prime time ang kila pon sikang ton puikla dumi thakme kurwang thu